Дышетскон кунгож сьӧрысь киноын кадь. 3 час котырын циркын учкисьёслэн пуконъёссы ӝуаны кутско. Тыл потэм учыр сярысь ивортон сигнализаци уг ӝуатскы. Арена но цирк быдэсак ӵын пӧлын. Учкисьёс ма карыны уг валало, огшоры огнетушителен тылпуэз кысыны уг луы. Учениос зэмос улонын кадь ик ортчо. Тылпу кысыны та учреждениосын туж секыт, малы ке шуоно, калыкез трос, пичи пиналъёс трос, помещениосы бадӟымесь и в основном животноес трос. Животноес ваньмыз вань, слон вань, этот, хищникъёс трос соин. Соин шуг эвакуировать карыны со животноесты. Дышетсконэ 500 пала адями пыриськиз, нош цирк 2000 котыр учкисьёсты ог вакытэ люка. Соин ик вакчи дыр куспын, со 70 минут, вань калыкез ульчае поттыны вуттоно. Пожарнойёс ужзэс дыраз быдэстӥзы, озьы ке но шекъёссы но вал. Замечания эти связаны с тем, что сегодня здесь создана добровольная пожарная дружина, но сегодня в полном составе мы её не увидели. Это первое. Затем не было дублирования, значит, о той опасности, которая может предвещать, значит, зрителям, потому что сегодня голосовой, значит, оповещатель того, что происходит в зале, сегодня сработал не так, как хотелось бы. Та шекъёсты цирк администраци матысь дыре ини тупатыны кыл сётӥз. Дыр ӧжыт, 29-тӥ гудырикошконэ татын «Брангурт» фестиваль радъяськоз. Нош 1-тӥ куарусёнысен цирк быдэс элькунысьтымы нырысетӥ классэ мынӥсь покчиосты пумиталоз. Надежда Николаева, Юрий Зеленький, «Мынам Удмуртие» телеканал.